Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ манай харагшад! Ээлжээтэ бүргэд дамжуулгаяа бидэ Мухар-Шэбэрэй аймагһаа, Зангин нютагһаа эхилхэмнай. Мүнөөдэр эндэ хоёр үдэрэй туршада «Түгнын хүсэн» гэһэн ехэ найр наадан боложо байна. Тиигээд мүнөөдэр чойжол сахюусан һурадаг Зангин дуганда ехэ уншалга болоо. Тиигээд мүнөөдэр бидэ манай буддын шажанай дээдэ һургуулиин ректор Дымбрыл Дашабалдановтай хөөрэлдэхэмнай. Сайн байна, Дымбрыл багша. Мүнөөдэрэй энэ найр тухай, тиигээд энэ илангаяа найрай эрын гурбан наадан тухай нэгэ жаа хөөрэжэ үгыт даа, ямар удхатай байнаб, ямар. Мүнөөдэр хадаа энэ чойжол сахюусанда зорюулагдаһан холбоотой тиимэ найр, Түгнымнай энэ Зангин дуганда үнгэрдэг байна жэл бүхэндэ. Тиигээд энэ Зангин дуган дээрэ энэ хадаа һарын 29-дэ ээлжээтэ хурал хододоо боложо байдаг. Тиигээд мүнөө зунай үедэ хадаа тиимэ найр яадаг, зохёодог тиимэ юутэй, ёһотой. Тиигээд мүнөөдэр хадаа эндэмнай бүхэ барилдаа гээл даа. Тиигээд мори урилдаан байна, сур хорбоон гээд, тэрэ гурбан наадамаар тэмсээн эндэмнай үнгэржэ байна. Тиигээд энэ мүнөө иимэ хүндэ сагта гээ, иимэ байлдаанай боложо байһан энэ манай гүрэндэ тиимэ хүндэ саг тохёолдоод байхадаарнь, иимэ наадануудые бидэ эндэ үнгэргэхэ удхань ямар бэ гэхэдэ, минии бодолдо хадаа, эндэ байһан хүн зомнай хадаа һанаагаа нэгэдүүлжэ, эндэ байһан соёлоо, эндэ байһан тамираа, эндэ байһан хүнүүдэйнгээ һанаа бата нэгэ болгохын тулада иимэ найрнуудые бидэ үнгэргэхэ хэрэгтэйбди. Миин энэ зугаа найдан хүхюун энэ тиимэ нэгэ юунэй тулада бэшэ. Тиигээд эндэмнай хадаа чойжол сахюусанда тахил үргөөд, хуралынь хураад, тэрэ тиимэ нэгэ идея гээл даа, удха. Тэрэ доро бидэнэр эндэ суглараад байхадаараа, юумэмнай хүсэтэй байха, удхатай байха гэжэ би бодоноб. Тиигээд, но, бүхэ барилдаан гэхэдээрээ бидэнэр ходол хэлэдэгбди, дасанай найрнууд дээрэл ходол тиимэ барилдаа үнгэргэжэ байдагбди. Тиихэдээ мүнөө сагта хадаа энэ барилдаагаа хэжэ байхадаараа диилэһэн хүбүүднай илалтаяа, нүгөө баруун тээ дайнда ябажа байһан хүбүүдтэ илалтаяа зорюулагты гээд би ходо нээлтын үгэ юумэ гэнтэ үгэдөө һаань хэжэ хэлэдэгби. Тиигээд эндэ барилдажа байһан үхибүүд дотор манай энэ дасанай найр юм болоходоорнь ехэнхидээ залуу үхибүүд, жаахан үхибүүд эндэмнай барилдадаг. Тиихэдээ эдэнэй хадаа иимэ нэгэ тамирай талаар татагдаад ябаа боломнай, энэ үхибүүдтэмнай ехэ һайн, манай һүүлдэ ургажа ябаһан энэ үемнай тиимэ баһа хүсэтэй байха, тамирта дуратай, бэеэ хамгаалха, хүниие хамгаалха аргатай хүнүүд хүмүүжүүлэгдэхэ гэжэ би бодоноб. Тиигээд тиимэ талаһаа иимэ дасанай найрнууд юумэнүүд хододоо үнгэргэгдэжэ байха. Юушье болоо һаань бидэнэр эндэ тэрэнээ үнгэргэжэ байхабди. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар юу бэ гэхэдээ, эдэ хүбүүд, жаахан хүбүүд, баруун тээ ябажа байһан хүбүүдэй түрэлниинь, саданиинь, хүбүүдниинь, тиигээд лэ дүтын хүнүүд лэ байжа болохо гэжэ. Тиигээд эндэ хүбүүдэй, жаа үхибүүднай барилдаад, саашань тиишээ зугаа дуулдахал даа. Хүбүүмни барилдаад, тиимэ юумэ диилээ гэжэ бодоходоороо, тэндэ баруун тээ ябажа байһан сэрэгшэ хүбүүн бэеэ шаб татаад ябаха. Тиигээд бэеэ хамгаалхын баһа хэрэг туһа болохо юм гү гэжэ би бодоноб. Тиигээд эндэ байхадаарнь тэрэ үхибүүниинь хаясаанай эндэ тэндэ ябажа байгаа үгы. Бидэнэр эндэ байһан хүнүүд тэрэ хүбүүгээ баряад, барилдуулаад, хорёод, хургаад, дээшэнь татаад ябажа байгаамнай. Һүүлдэ абан ерэхэдээрнь бидэнэр хүбүүень вот энэ байна гээд үгэхэдээрээ бидэ нюуртай байхабди гэжэ. Эндэ байһан хүнүүд тиимэ нюуртай байхабди гэжэ би бододогби. Тиимэ мүнөө сагай үеын иимэ найрнууд иимэ удхатай. Би тиимэл һанаан байна намда. Тон зүб лэ даа, Дымбрыл багша. Тиигээд би энэ бүхы барилдаашадайнгаа зүгһөө танда болон бүхы буддын шажанай заншалта Санхын ламанарта, дуган дасануудта болон илангаяа манай Хамба ламадаа ехэ баяр хүргэхэ байнаб. Иигэжэ бүхэ барилдаагаа, эрэйнгээ гурбан наада иигэжэ иимэ эршэтэй шангаар иигээд үнгэргэжэ, ото зохёожо, эмхидхэжэ байһандатнай баяр хүргөөд, тиигээд лэ бидэ багшанар баһал хүүгэдээ хүмүүжүүлхэбди гэжэл хэлэхэ байнабди. Баярлаа. Тэгээд тэрэ энэ ажалнууднай ехэ удхатай болоно. Таанадууд һоригшод гээл даа, багшанар энэ хүбүүдтээ юу, жэшээ болоод үгэнэт. Тэгээд энэ юунэй, дэлхэйн тиимэ тэмсээнүүд дээрэ та оролсоһон байнат. Тиихэдээрээ маан дотор иигээд ябажа байхадатнай үхибүүднай хараад, энэ хүн иигээд ябажа байна гэжэ, би баһа тиимэ боложо шадаха байнаб гэжэ һанаан түрүүлхэмнай ехэ шухала. Тэгээд бидэнэр нэгэ талаараа заримдаа зарим хүнүүд хэлэдэг: «Тэ, энэмнай юугээ, барилдаагаа үнгэргөө, барилдахаа болёо», — гээд, тиигээд зарим хүнүүд хэлээд байдаг. Тиихэдээрнь би хэлэдэг: «Үгы, иимэ нэрэтэй солотой хүнүүднай маан дотор иигээд ябажа байхадань, жаа үхибүүдшни хараад, энэшни минии мандал адли хүн байна», — гэжэ. Тиигээд намдал манда хүн ябажа байгаад, иимэ томо-томо тэмсээндэ оролсоод, шан абаад, диилээд, буляад ерэһэн хүн маан дотор байна гэжэ жэшээ харуулхамнай ехэ удхатай. Тэгээд энэ манай эндэ барилдаашанад соо баһа Этигэлэй Хамба ламын найр диилэһэн габьяата барилдаашанууд оролсоод ерэхэдээрнь ехэ би баяртай байдагби. Юуб гэхэдэ, эдэмнай тэрэ жаа үхибүүдтэмнай жэшээ харуулжа үгэнэ. Тэдэнэрэй үгы байгаа, эдэ шууд хоорондоол нэгэ барилдаа болоод лэ, тиигээд лэ дүүрчихэ байна гэжэ би бододогби. Тэгээд тиимэ талаһаа, тэрэ талаһаа хуу бултаа нэгэдэжэ байгаад, хүмүүдээ туһалха гээл даа. Тэгээд ганса би буряад барилдаан дээшэнь үргэхэм, яахам гэжэ тиимэ һанаан би ехэ тэрээндэ дэмжэнэгүйб. Юуб гэхэдэ, маанадууд дотороо тиимэ өөр арадуудта үгэжэ шадаха юумэтэй байха дээрээ, манда тиимэ нэгэ юумэн байна гээд. Өөрын тиимэ соёл гээд бидэ гээд яагаад тэрээн соогоо нэгэ хаагдаад байшаха бэшэ. Өөр соомнай манда тиимэ нэгэ ондоо уласта үгы тиимэ юумэтэйбди гэжэ, баялигтайбди гэжэ бидэ харуулха байнабди. Тиихэдээрэмнай хүн зон ерээд хараад, эдэшни иимэ юумэтэй байна гээд. Тиихэдээрээ мандал хүндэлэл түрэхэ. Тэгээд манай хүн зоноймнай хии морингоо дээшээ бодохонь баһа аргатай байна гэжэ би бододогби. За. Тон зүб лэ даа. Һайн даа, Дымбрыл багша. За. Аха. Баярлаа. Мүнөөдэр бүхэ барилдаанай мүрысөөндэ Нима Эрдэнэбаировичнай главный судья, ахамад шүүгшэ болоод байна. За, нютагаа ерээд, иимэ гоё найр наадан дээрэ иимэ харюусалгатай шүүгшэ болоод ажал хэжэ байхада ямаршуу байна гээшэб, хөөрэжэ үгыт даа. Тиигээд манай энэ Зандиндаа ходо жэл бүри зун бүхэн энэ наадан болодог. Тиигээд ходо зун бүхэн ерэжэ, энэ Зандин нютаг дээрэ ерэжэ шүүгшэр болодог бэлэй даа. Но яһала гоёор болодог, хүн зон олон ерэдэг, яһала гоё баяр болодог. Мүнөөдэр мүрысөөндэ хэды аймагһаа хэды хүүгэд барилдаашад ерээд хабаадажа байнаб, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт. Мүнөөдэр энэ наадандамнай ганса үхибүүдэй барилдаан болохо. Но энэ залуу үхибүүдые дэмжэхэ, нэгэ бариха гэжэ, дээшэнь үргэхэ гэжэ нэгэ тиимэ ажал ябагдана. Тэгээд эндэмнай 80 гаран үхибүүд, залуу үхибүүд ерээд барилдана. Эндэмнай 12 наһатай үхибүүд соо хонин байха шүүһэн хүбүүдтэнь. И тэгээд энэ абсолютный первенство гэхэ гү, энэ үхибүүд соо тоже призынь бычок байха. Тиимэ яһала һайн шагналтай, ехэ һайн барилдаан боложо байна. Тэгээд энэ хаана хүбүүд ерээб гэхэдэ, хэлээ һаа, энэ Хэжэнгын аймагһаа ерээд байна, Часан дасанай, Хэжэнгын дасанай хүбүүд ерээд байна. Кабанска районой Байгал дасанай олон ород хүбүүд ерээд, гоё эндэ барилдаа харуулжа байна. Тиихэдээрэмнай Сэлэнгын аймаг, Загастайн дасанай хүбүүд ерэнхэй, Ивалгын дасанай, Ивалгын аймагай хүбүүд ерээд барилдана, Улаан-Үдэ хүбүүд ерээд байна. Яһала гоё барилдаа харуулжа байна. Аха. За, мүнөө һаяхан зүрхэнтнай түшэхэнжэ байһанаа, мүнөө халта һанаагаа амарбагты, Мэргэн 12 наһатайшуул соо абарга боложо гараба. Амаршалнабди. Тэндэ хэды хүн байгааб? Тэрээн соомнай найман хүбүүд хабаадаа. 12 наһатай хүбүүд, найман хүбүүд хабаадаад, Нимаев Мэргэн, Түгнын дасанай хүбүүн энэ хони шүүжэ гарабал даа. Но, тугаарай хараад ябаха болтогой даа. Тиимэ. Но, энэ Занин нютагта энэ Дондог Чимитович, Виктория Дашиевна и Занин нютагай зон энэ өөрынгөө нютагаа һэргээжэ, ходо жэл бүри иигээд нэгэ гоё наадан юм хэдэг. Но, чойжол сахюусан нэгэ түрүүн жэл хуу арамнайлаа баряа һэмди, но, тиимэ нэгэ хэжэ, иимэ дугуйн юумэнүүдые хуу бодхоогоо. Тиигээд тиимэ нэгэ ажал ябуулжа байхадань ехэ гоё байна. Но, тиигээд үшөө саашадаа бултадаа хуу олон боложо, олоороо хуу ерэжэ, иимэ наадан юумэндэ хабаадажа, нютагаа үргэжэ байхань болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Болтогой. Нүхэрши, мүнөө иигээд хаража байхада, Дом культуры ямар гоё ремонт юумэ хэһэн, ехэ гоё Дом культурытай байна. Тиигээд лэ ипподром ошожо хараабди, мори урилдаанай газарта ехэ гоё байна. Энэ иигээд лэ барилдаан болохо газар лэ баһа гоёор иигээд лэ хүнүүд ажал хэжэл байна гэжэ харагдажа байна. Ехэл урматай, гоё байна. Тиигээд лэ Дондог Чимитовичтэ ехэ баяр хүргэмөөр байна. Соёлма Баяртуевна баһа Зангин нютагай байна. Тиимэ, тиимэ. Соёлма Баяртуевнада баһа ехэ баяр хүргэжэ, иигээд нютагаа иигээд үргэлсэжэ байһандань ехэл һайн байна лэ даа. Буянтай ажал хэжэ байна. Тиигээд мүнөө эндэ энэ барилдаанда харахадамни Эрдэм Дашамалонов баһа Зангин нютагай байна гү? Зангин нютагай. Аха, Эрдэм мүнөө абаргын түлөө барилдаха. Абаргын түлөө мүнөө барилдаха байна. За, тэрэниие харуулжабди. За. За, за, һайн даа. За, һайн. За. Очень много знаменитых людей на этом празднике. И здесь мы встретились с заслуженным тренером России Зураб Кутаевич. Приветствую вас, Сордие. Что вас привело сюда, на этот праздник? Что нас, борцов, объединяет, независимо от того, там, какой стиль, вольный, классика, там, самбо, дзюдо, мы все борцы, все друзья, обязаны друг друга поддерживать. Я первый раз на этой земле, мне очень понравился. Праздник огромный. И меня удивило то, что у нас разницы нет. Я считаю себя и грузином, и бурятом. И, ну, вообще живём в мире и обстановке. Борьба нет национальности, можешь, побеждай. Да. И иди дальше. Ну, очень приятно тут поучаствовать на ваших соревнованиях. Ребята опытнее по национальной борьбе, дзюдоистам тяжело бороться. Ну, один у нас финал прошёл. Финал прошёл, да? Да. В каком весе? Ну, щас не знаю, 60 килограмм, но он 11-го года. 11-го года. Ну, молодец, младший, молодец. Ну, это. Ну, если бороться, можем научиться, конечно. Ну, конечно, надо чаще ездить. Чаще ездить будет, а тут пригласили друзья. И мне неудобно было это. Отказать. Отказать неудобно было, надо поддержать такой праздник. Да, но вы украсили турнир сегодня. Я рад, что здесь побывал. И, ну, чем мы отличаемся? У нас небольшие контракты, как футболистов, но у нас зато дружба есть. Да. Мы всегда друг друга поддерживаем. Конечно, мы болели за ваших девочек, за дочерей. Спасибо. Кстати, как поживают, чем занимаются? Ну, сейчас уже завершили спорт, как так, там политика большая там на Олимпиаду. Ага. Как Богомоева там, так же так получилось, да? Ну и много бурятских спортсменов, которые могли, в том числе вы, там, многие ребята были, которые могли на Олимпиаде там какой-то результат взять. Но, к сожалению, конкуренция такая. Есть борьба на ковре, есть под ковром борьба. Страна большая. Страна большая, и путёвка одна. Ну, и это очень сложно. Да. Очень сложно. Но поэтому желаю вам, чтобы у вас был результат, потому что столько вольников, хороших ребят, а что-то не хватает, то ли психологически, то ли там какое-то везение, то ли подковёрная эта борьба. Надоедает, когда постоянно там то травма, то прихватят, то ещё что-нибудь. Да. Поэтому желаю всем борцам, вне зависимости от того, вольники, классики, дзюдоисты, самбисты, результата хорошего. Олимпийского чемпиона нам надо. Моя мечта такая. Не сдаюсь. Да. Ну, давайте. Спасибо большое. Удачи, всего хорошего. Будем чаще встречаться. Давайте. Хүндэтэ манай харагшад, мүнөө һаяхан Түгнын хүсэн нааданай һур харбаанай мүрысөөн дүүрэбэ. Энэ мүрысөөндэ Олег Балданович Цыбикжапов, манай барилдаанай ехэ нүхэр. 2007 онһоо бидэ сугтаа ябаабди, Базар Базаргуруев, Баатар Базаров хоёрой Киргизстанай болоод барилдажа байхада, бүхы мүрысөөнүүдтэнь ябажа, ото мүнгэ юумээршье дэмжэжэ, иигээд лэ сэдьхэлэй хүсэ оруулжа, туһалжа ябаһан хүбүүн мүнөөдэр бүхы өөрынгөө амжалтанууд дээрэ, Ёрдын наадан, Этигэл хамбын нааданай, сур харбаанай, бүхы дэлхэйн нүүдэлшэдэй ехэ нааданай абарга мүнөөдэр энэ олон солонууд дээрэ Түгнын хүсэн гэһэн нааданай абарга болоһоортнай амаршалнаб, Олег Балданович. Баярлаа. За, тиигээд хэзээ энэ һур харбаанда ороо һэмта, хэзээ энэ һур харбажа эхилээ һэм, тэрээн тухай нэгэ хэды хэлэжэ үгыт даа. Би вообще түрүүшын ном годлёо 7 ондо абааб. Тэрэ бидэнэй республиканский спортивно-сельские игртэ. Тиихэдээ футбол наадажа байгаад, футболой һүүлдэ намда минии нүхэр хүбүүд дуудаад, харбажа үзыш даа. Ну, нэгэ хүнэй ажалаа табяагүй, тиигээд би тэрэнэй түлөө ошоод харбаад. Тиигээд всё. Тэрэнэй һүүлдэ харбаанай фанат болоод ябажа байнаб даа. Харин хэды наһатай байгаа тиихэдэ? Ну, 7 ондо абаад, ехэ харбаагүй бэлэй даа. 9 оной харбажа эхилээб, 40-тэй байгаад. 40-тэй байгаад харбажа эхилээ. Аха. За, энэ буряад номһоо гадна хажуугаарынь блочно харбаанда ябана. Тэндэ ямар план, ямар түсэб юумэнүүдтэй, һаяда ямар тэмсээн юумэн болохоо байна гээшэб? Мүнөө блочно ном уже харбахаяа заа-заа болижо байнаб. Потому что ондоо номдо орооб, Барри Боу гэжэ нэрэтэй, 3D, тиимэ шэнэ дисциплина в стрельбе из лука, тиимэ юумэтэй болоо. Тиигээд тэрээгээр би уже, тэрээндэ ороод уже блогоо үсөөн харбанаб. Тиигээд иимэ буряад харбаагаар наадануудта хэр олон хабаадажа байна? Арга болоно гээшэ гү бүхы тэмсээндэ ябаха? Ну, бүхы тэмсээндэ арга тиимэ болоногүй лэ даа. Тиигээд лэ это, сүлөөтэй байгаа, ябанаб. Аха. Тиигээд хажуугаарынь ажал байна. Тиигээд бидэ хуу мэдэнэбди, энэ бүхы буряадуудай, бүгэдэ буряадай ехэ Алтаргана наадан шүүжэ үзөөдүй байнат. Тиигээд мүнөө Алтарганада ошохо? Ошообди. Алтарганада ошохо. Хэдыдэхи боложо үзэһэн Алтарганада? Би Алтарганада хоёрдохи болооб, хоёр раз гурбадахи болооб, шүүжэ уже үзэжэ болоогүй. Аха. За, тиигээд ехэ һанаатай байнаб, Монгол ошоод, Булган аймаг, тэндэ шүүхэ гэжэ. Аха. За, манай бүхы бүргэд харадаг нютагайхидтнай зүгһөө амжалта хүсэнэбди. За, баярлаа. Заал һаа Алтарганын абарга болоод ерэхэтнай хүсэжэ байнабди. Баярлаа. Итак, уважаемые наши зрители, коневод, коневладелец Спартак Грузинцев. Расскажите, пожалуйста, об этом красавчике. Это жеребец 2 лет, полукровный пород. Рождён в Забайкальском крае, в Магойтовском районе, хозяйство СПК «Победа». О, СПК «Победа». Да. Покупал я его маленьким жеребёнком. Вырастили. Сделали тренинг, и вот сегодня он зашёл в призы. Ага. Расскажите, пожалуйста, насколько важно участие в этом именно соревновании? Для нас, для коневладельцев, каждая скачка — это всегда праздник, огромный праздник. Тем более, когда проходит в нашем родном районе, в Мухоршибирском. Ну, а какие планы? Планы? Ага. Планы увеличить поголовье скаковых лошадей, получать собственных жеребят и выезжать в соседние регионы, там участие принимать. У вас сколько на сегодняшний день скаковых лошадей? Около 10 голов. Около 10 голов. Ну, желаем, чтобы ваши все цели были достигнуты, мечты сбывались. Спасибо. Поздравляю с призовым местом на этих соревнованиях. Да. Спасибо. Эндэ ерээд, олон барилдаашадтаяа уулзажа байнабди. Мүнөө хадаа Сергей Бадмаев, мастер спорта России, Этигэл хамбын нааданай абарга, мүнөө иигээд нютагтаа, Ноёхон нютагтаа ажал ехэ амжалтатай хэжэ ябажа байна. За, хэдытэеэ энэ найр нааданда хабаадажа байна гээшэбта? Тэрээн тухай хэлэжэ үгыт даа. Сайн байна. Сайн байна. Зандин нютаг бидэ уже гурбадахи жэлээ ерэжэ байнабди. Дондогчи мэтэштэй, как бы, ну, манай тоже земляк болодог юм даа. Ага. И поэтому ерээд, дасандань мүргөөд, и борьба, и мори урилдаандань тоже участвуем каждый год. Ну, третий год получается нынче. Ага. Ну и вот как раз вот кони вон проходят мимо нас. Ага. Это Саёлан, 4-летний возраст, скачет 18 километров. Так. Энэ ипподром иимэ гүйдэлдэ хэр һайн гээшэб? Зандин нютагай ипподромтнай самый такой уникальный ипподром, потому что он у нас самый силовой в республике считается. Необычный. Есть дээшээ доошоо, дээшээ доошоо бии, но тэгээд иишээ хурдан доошоо ябаад, доогуураа ябаад, иишээ дээшээ хуу силовой, тэгээд эгээн хүсэтэй моринууд эндэтнай тэгээд местнүүд ородог. Но. Тиимэ онсотой. Но. Шадалтай хүсэтэй моринууд. Хэды мори асараабта мүнөө жэл? Хэр тэгээд урилдаанда орожо байна моридуудтнай? Сэлэнгын аймагһаа, Ноёхонһоо 15 мори где-то ерээ. Оо. Тэгээд мүнөө сайн байна. 2-летний возраст чемпион болоод байна, и 3-летний возраст чемпион болоод байна пока. Ноёхоной моринууд. Һайн лэ даа, һайн. Аха. За, тэгээд. Газар. Аха. Тээ, манай нүхэдүүдтээ, найзануудтаа, барилдаашадтаа, үнинэй уулзаагүй хүбүүдтээ хэлэхэ юм байгаа һаань, хэлыш даа. Сайн байна даа, барилдаашанууд манай. Даа, юу гэжэ хэлэхэ юм даа, тэгээд нютагтаа л байгаад л, малаа хараад, мориёо ябуулаад л байгаа һаань сайн лэ гэжэ һананаб. Ну, тэгээд би өөрөө тиимэ принципээр л байдагб, өөрөө. Хониёо хараад, адуугаа хараад л. Зандингаа наадан дээрэ, мүнөөдэр урилдаан дээрэ ехэ насанда Ноёхон нютагһаа нэгэ даг бэлэг асараад байна бидэ. Манай семьяһаа, Бадмаевтанай. Оо, ехэ һайн, ехэ һайн. Но, молодцы. Иигэжэ иимэ гоё найр наадан боложо байхадань, олон хүнэй туһаар, олон хүнэй хабаадахадань бүри хүсэтэй, шадалтай болоно ха юм даа. Тэгээд таанадууд шэнги иимэ сэдьхэлээрээ оролсожо байһан хүнүүдтэ бултанда хуу баяр хүргэнэ. Да, баярлаа. Бэрхэнүүд, молодцы. Зоригто Бадмаевичай хэдэг айраг, кумыс. Напиток тысячелетия. Надёжно. Ну вот, абсолютный чемпион по бурятской национальной борьбе, бүхэ барилдаан, Матвей Клементьев из Загана. Поздравляю, молодец. Достойных соперников выиграл, сильных, в частности, Эрдэм Дашималонова. И в финале кого ты выиграл? Никита Болонев. Никита Болонева. Тоже земляк, да? Да. Заганский. Скажи, сколько лет тренируешься, занимаешься борьбой? Борьбой занимаюсь уже 5 лет. Кто у тебя тренер? Первый тренер был Гамбоев Эрдэм Хадапович, сейчас Нима Баирович. Сейчас Нима Баирович. Ну, я знаю, что твои родители полностью в борьбе, И три раза в неделю отец возит тебя в город, Нима Баировичу, да, тренироваться? А какие у тебя мечты, какие планы? Ну, добиваться ещё больших результатов. Да, ну, дойти до своей цели, какую загадал. И больше тренироваться. Но ты уже чётко выбрал, да, что борьба — это твой вид спорта? Да. Ну, молодец. Тебе желаю удачи, успехов, чтобы мечты сбывались. Молодец. Ещё раз поздравляю. Так держать. Спасибо, спасибо. Олег Бастуевич, мэндэ амар, һайн үдэрөөр. Мүнөөдэр одоол энэ гоё Зангин нютагта иимэ гоё найр наадан боложо байна. Танай сэдьхэлдэ ямар һанаан бодол түрэгдэжэ, хэр ябажа байнабта, хэр найрлажа байнабта? Энэ Зангин нютагай, өөрынгөө түрэһэн нютагай Дабаа Жалсанов Дондог Чимитович һэргээжэ байна. Арбаад жэл соо уже нуган баряа, эгээ түрүүшээр субаргаяа яажа хорёолоод баряад, гоё болгоо юм. Тиигээд һүүлдэнь нүгөө жэлынь дуган барижа эхилээ. Жэл соо дуган баряад, тиигээд дуганайнгаа открытие хэхэдээ энэ ипподром, ну, барилгыншни хуу хээ юм. Тиигээд эрын гурбан наада, барилдаан, һур харбаан, морёорилдаан гурбые дүрбэ хэдышье гээшэб. Дүрбэ, табан боложо байна хадаа, али алдуу болохо гү, али үгы гү. Тиигээд иимэ ехэ иимэ организовалаад, ну, хүдөө талада ондоо иигэжэ манай район соо морёорилдаадаг газар үгы. Мүнөө Дондог Чимитовичнай уже 4-5 жэл энэ иимэ организовалжа, маниигаа амаруулжа байна даа. Тиигээд юун гэхэб даа, Дондог Чимитович тухай. Энэмнай пенсионер, ехэ энтузиаст, спорт, хамаг юумэндэ хуу юм даа. Түрэһэн нютагаа һэргээжэ, иигээд юушьегүй газарта уже һандаржа байхадань ерээд, дуган баряад, иигээд хамаг юумэ хуу организовалжа ерэжэ байна даа. Барилдаа организовалаа, первый, түрүүшынхиеэ барилдаа организовалхада ехэ призүүдынь ехэ һайн байгаа. Хуу мори, үхэр, хони юумэ хуу үгэдэг байгаа. Тиигээд лэ мүнөөдэршье баһал. Мүнөөдэр юуншээр борьба хээ, взрослаар борьбанууднай республика соо гурбан газарта дасанай наадан боложо байна, тиигээд юуншээр хээл даа. А так-то би мүнөө Дондог Чимитовичтэ хэлэхэ һананам. Энэ барилдаа, бүхэ барилдаае юуншээр хээ һаамнай дээрэ гэжэ. Манай районой томо эрэшүүл барилдаанда республика соогоо ганса Нима Нимаевай хүбүүнһээ бэшэ манай районһоо нэрэтэй солотой хүн үгы. Тиигээд юуншээ яагажа, иигээд яагаа һаамнай, юуншэмнай борьба юугээрээ һайн бэ гэхэдэ гү, мүнөө минии һанахада, минии һанамжа. Нөөхи юун дээрэ, хибэс дээрэ гараад, нөөхи спорилхо, бариха такой нету. Раз шүүгдээ хадаа, иигээд. А томо эрэшүүлээ барилдахада унаагүйб, тиигээб, иигээб, тэрэ целый концерт болошоно. Тэрэниие ойлгохо надо байна даа. Олег Бастуевич, энэ эрын гурбан нааданай хажуугаар үшөө конференци юумэнүүд болоһон байна. Би конференцидэ байгаагүйб. Энэ дуунай, Лена Цыбикжаповагай дуунай конкурсдо минии басаганай басаган, зээ басаган, зээ басаган участвовала. Тиигээд энэ хоёр неделя урда Нарһатын дасанай нааданда «Нютагай сууряан» гэжэ конкурсдо минии внучка первое место абаа. 7-тойһоо 14-тэй наһан хүрэтэр возраст соо. Тиихэдэнь Нарһатын администраци спецприз хоёр унага табиһан байгаа. Нэгэ унагань минии баһа внучкада болоо даа. Тиигээд мүнөө энэ команда болоо. Команда соо 11 үхибүүд һургуули ябаһан байха байгаа. Тиигээд манай һургуулида, Хошуун Гузуурай һургуулида үхибүүднай үсөөн, буряадаар хэлэдэг хүн үсөөн. Минии зээ басаган мүнөө жэл школа-интернат номер 1 ороо. Первый ангиин шаби болоо. Тиигээд тэрэндэ энэ жэл, үнгэрөөшэ жэл, целый жэл сентябрьһаа май болотор репетитортой ябаһан. Тиигээд лэ хамаг юуень, тэмсээнүүдынь, тэмсээн соогуурнь дундуурнь яагаад ороо л даа. Гэртээ буряадаар хөөрэлдэнэ гүт? Хөөрэлдэдэг жаа. Хөөрэлдэдэг. Хуу ойлгодог лэ даа. Тиигээд энэ телевизор, компьютер юумэнь хуу хаад татана. Тии, Буряад ТВ субаг иигээд лэ. Би танай «Бүргэд» дамжуулга нэгэшье алдангүй хаража байдагби. Жамсо Жалсанович минии шабитай Баяр Цыденовтэй суг барилдаһан. Володя Жалтараев, тадан сугтаа барилдаа гээшэбта. Тиигээд ехэ харадагби. Тиигээд ехэ һонирхолтой, мүнөө ехэ Россида мүнөө энэ Зайгарай басаган хоёр возрастаар Росси шүүгээд, хоёр возрастаар Европодо гурбан место абаад ерээд, мүнөө мир тушамнай гэжэ байна даа. Тиимэ. Тиимэ, ехэ баяртайб. Хүбүүд сооһоо тэрэ агын хүбүүн 74-дэ һайн барилдажа, гурбадахи Тамир Ешенимаев. Тамир Ешенимаев. Тэдэниие ходо харагшалби даа. Тиигээд нэгэ юугээрээ хэлэхэдэ, манай районой барилдаан ехэ унаад байна лэ даа. Всего хоёр штатный тренертэйбди. Тиигээд лэ энэ мүнөө шүүһэн Клементьев хүбүүн, эсэгэнь хүбүүгээ город абаашаад тренировка хүүлэжэ байна лэ даа. Тиигээд манай район хүбүүд үгы болошоо. Буряад селонууд соо манай хошон үдэртэ 30 гэлэй хүбүүдтэйбди. Но иимэнүүд найр наадан иигээд, бүхэ барилдаагаар мүрысөөн ехэ, иигээд лэ барилдаагаа һэргээхэ тээшээл хүдэлэел даа. Тиимэ. Иигээд лэ сугтаа хамта хүдэлэе. Танай опыт байна. Манай залуу багшанарай хүсэ шадал байна. Тиимэ. Тиигээд сугтаа залуушуулда би хэлэдэг: залхуурангүй хүдэлэгты, хүдэлхэдэтнай ажалтнай результат харуулха гэдэг юм даа. Тиимэ. Зарядка юумэ хээд, үхибүүдээ дахуулаад ябаад, мүнөөшни вообще хуу сагнай хүндэ болошоод, хуу мүнгэн. Тиимэ. Үнэтэй болошоо. Мүнөө спортивный лагерь эльгээхэ гэхэдэшье 28 мянга гэжэ байна лэ даа. Тиимэл даа. Аха. За. Тиимэл даа. Тиигээд бэшэ юун гээшэ хэлэхэб даа. Бултадаа лэ эбтэй эбтэйгээд һайнаар хүдэлжэ, барилдаагаа нэгэ олимпиин призёр олимпиадатайбди, олимпиин чемпионтой болоёл даа. Би тиижэ бододог байнаб. Болтогой. Аха. Тиимэ, бэшэ ондоо хэлэхэ юумэ юун байхаб даа. За, но, һайн даа. Аха.